Hw'n arall na di. Howdy doody pawb a chroeso nôl I sianel PopT gyda fi wrth gwrs a dwi'n nôl gyda Jed unwaith to. Eto. So, ni yma heddi I chwarae gêm bach. Yes. Gêm I weld pa mor dda rydyn ni'n nabod ein gilydd. I wneud hyn, y gêm yn syml, ar un ochr y bwrdd mae'n dweud Anghytuno, a'r ochr arall mae'n dweud Cytuno. Hefyd mae gyda ni'r gwynebau bach yma. Dyma ni, anigmed. Yn syml, fydd y dyn camera yn gweidi ddatganiad I fi gyntaf fel Yni, hyn mae'r fynhadur am hyn gorau erioed. Dwi goffod ateb cytuno neu anghytuno, a I gael y pwynt mae Jacob angen ddyfalu ateb fi. So, enghraifft, 1, 2, 3, bwsh. Fi'n cytuno, mae Jacob di geso bod fi'n cytuno hefyd, so mae Jacob yn cael y pwynt. Ond os dwi'n cael un anghywir, dwi ddim yn cael y pwynt, a'r person gyda'r fwyaf o bwyntiau ar diwedd y gêm fydd yn ennill, a fydd y collwr yn cael chai yn y pop. Yes! Pie in the chop. Chai yn y pop. Alright! Datganiad gyntaf, I fi, os gwyddoch yn dda, dwi'n camera. 3, 2, 1, fi'n anghytuno yn llwyr. Gorfod gweud rhywbeth, dwi wedi gwneud anghytuno oherwydd fi'n gwybod mae fe ddim yn licio Ronaldo. Dim bod fi ddim yn licio fe, fi'n really licio fe. Mae rhywbeth yn byti rhyw boi o Argentina neu rhywbeth. O ti ddim eisiau rhoi hwnna lawr y ti? Na, o'n I bach fel un. So ti di ennill y pwynt fyna? Nawr mae yna debate o gwmpas y byd am yr ddatganiad yna, ond beth mae Jed yn meddwl am beth I fe? Pa'n meddwl amdano fe? Nawr, y peth yw, fyddai byth yn ordro fe, ond os mae fyna, na I bwyd fe. Na I bwyd fe, rhywbeth fi jyst yn cael I bwyd. Wel, ni'n gwybod na. Dysgu bin. Dysgu bin! Sori i'r eidalwyr sydd yn gwylio, fi'n gwybod wedi bod yn meddwl 3, 2, 1... So, o'n i'n gwybod oedd Jacob yn gwneud hwnna. Dwi'n anghytuno yn bersonol, Toby Maguire. Yr unig reswm fi wedi dweud Tom Holland yw achos mae Spider-Man fe wedi gwneud lot fwy. Mae fe mewn yr Avengers, mae fe wedi bod lan i'r gofod, a mae Thanos. Ti wedi cael y pwynt yna? Diolch. Beth mae Toby Maguire wedi gwneud? Mae fe wedi ymladd rhyw Sandman neu rhywbeth. So ti wedi gwneud yn y Mae'n eitha anodd I wneud Sandcastles, actually. Siarad am yr eidl. Mario. 3, 2, 1. Oh, yes! So, O, na, ti'n cael y pwynt. Yn unig person dwi'n gallu meddwl am yw Sonic, Pikachu. Mario, ti'n meddwl, pawb yn dros o lan fel Mario. Ie, sy'n neb yn dres o lan fel Tetris. Just cerdyn mewn yma. Mae Tetris ma. Hw'n arall na di. Let's cut there. So, ni wedi gorffen nawr, a ni'n actually yn gyfartal. Be di'n neud nawr, e? Ni yn mynd I cael ddatganiadau y tro yma, ond maen nhw'n mwy bersonol I ni. So, ni'n mynd I cael ddatganiad fel... So, mae'r cwestiwn yna I fi. Ni'n mynd I mynd 3, 2, 1... O ti'n hoed heddiw? So, os mae hwnna yn digwydd, fod y ddau ohonyn ni yn rhoi yr un peth, fi sydd yn cael y pwynt. Ond os oedd ni'n greidlo, dim pwyntiau. Dim pwynt I fi. Mae'n yn eitha hawdd I chi. Easy peasy lemon squeezy. Ie, fi'n gallu neud fel 1. So, faint ti'n meddwl ti'n actually gallu neud? Zillion? No. 3, 2, 1... Nawr, ni wedi cael dadl am beth un, ond so ni erioed wedi cael ras. Na. Right, let's go. Dwi ddim yn cael pwynt. Ti ddim yn cael y pwynt. Ie. Pwy yw ti'n supporto? Glory, glory, Man United! Fi'n supporto Lerpwl. Na. Dim ond I ddechrau supporto nhw. Ei! Ti ddim yn gallu dweud hwnna, dwi'n nabod y chwaraewyr. Ers nhw mynd yn dda. Dwi'n nabod gyd o chwaraewyr. Salad. Beth? John Van Dijk. Peter Henderson. Sadio May. Stephen Gerrard. Pwy sy'n mwy o clyfar? What? Mae'r ddau o'n ni yn glyfar. Ie. Fi'n zon o mas. Ie, na fi, dwi'n bach.
Ble ni? Sorry. Yes! Da iawn. Da iawn. Ond, Na ni fe, just fi'n Na, adre nawr. na, ti'n gwybod beth sy'n digwydd nawr yn dweud ti? Right, a dyna ni heddi am fideo arall ar PopT. Gobeithio wnaethoch chi joio'r fideo heddi. Da iawn i Jacob am ennill. Please cofiwch i Tanysgrifio i'r sianel, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch am y notifications. Na welch chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, hwyl fawn!